Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Welcome back shop di channelnya Mas Arif. Masih sama Bang David lagi. Hari ini mau balik ke Jogja, Bang. Iya, balik ke Jogja kita lagi. Balik ke Jogja. Jadi hari ini gue mau nganterin Bang David. Tadi jemput dari stasiun. Mau naik bis apa, Bang? Naik bis apa ya? Pokoknya tengok aja deh. Oke, rahasia. Jadi nonton sampai akhir biar tahu Bang David naik bus apa ya gitu. Oke, kita lanjut lihat-lihat bis dulu nih kita ini. Kita mau sambil nunggu-nunggu. Iya, nunggu-nunggu kita antik dulu nih dunia bis nih banyak Dunia bis. di apa di belah kapal nih banyak. Oh iya, teman mau naik bis. Apapun ada pun di sini ada. Oke, siap-siap. Lanjut kita. Oke, siap. Bye bye. Double decker Rosalia. Rosalia lagi sob. Nah yang mau itu Starbus Murni Jaya 212H. Gunung Harta. Oke sob, ini double decker dari Murni Jaya, PT Murni Anugrah Usaha Jaya. Bis double decker, jadi bis tingkat gitu, atas sama bawah seatnya. Oh, keren kan? Mantap. Mercedes-Benz OC 500 RF 2542. Kalau nggak salah sih Jogja ini ya, jurusannya Jogja. Kalau nggak salah. Kalau ini Sinar Jaya, jurusan Jombor, Yogyakarta. Nah oke sob, itu Rosin, Rosalia Indah Volvo double decker B11R Jetbus 3 plus double decker. Itu tujuannya Jember, Solo, Bitung. Oke sob, ini Agra Mas double decker Scania Jetbus 2 plus BM 106 SDD Scania BM 106 Scania K410 double decker. Oh, dari UT, United Tractor. Oh, ini kaca depan pecah nih kayaknya. Kapan depan kita coba naik di atas, gimana rasanya. Oke sob. Di depan Agra ada Murni Jaya. Oke, Murni Jaya jalan. Oke, bagasinya tutup otomatis. Itu
Megah Langgeng 16 RE. 16 RE. Nah, itu dari Agra double decker. Double decker dari Agra diberangkatkan. Double decker. Nah, itu 1 XM. Gunung Harta. Fajar Transport. Australia Indah. Tukang parkirnya semangat sekali itu. Ada pramugari. KYM Trans. Imut-imut. Hello Kitty. Santika. Berlian Jaya. SR2 Laksana. Minum. Berlian Jaya. Laju Prima. 87. Double decker. Ini bukan double decker tapi tronton ya? Tronton. Tronton right. Tronton. Ini Starbus lagi. Agra. Agra. Ini tujuan Jogja. Ya udah langsung. Pandawa. Jet Bus 13 SAD. Ayo Lamongan. Jakarta, Kudus, Lamongan. Dia baru diakap ya? Hah? Baru diakap ya? Baru kayaknya baru. Biasanya sebelumnya pariwisata ya? Dulu pariwisata. Ini bis pariwisata sebelumnya. Cuma sekarang dia bermain di akap. Pandawa Wolu 7. Dia kalau mau belok ke Mercedes-Benz. kiri. Oh iya. Dia kalau belok ke kanan.
ban belakangnya ikut ban depan. Ban depan belok kiri, ban belakang ikut belok kiri. Tronton tapi bukan double decker. Pandawa 87.